Selâm aleyküm, aziz dostlar! Men devam etem ingliz tilini tekrarlamağa. Bugün ayvanlarnıñ adlarını tekrarlaycam. A mouse, sıçan. A rabbit, tavşan. A cow, sığır. A octopus, sekizayaq. A shark, köpek balığı. A kitten, mışıq. A puppy, köpek. Begenseñiz, qoyuñız maña layki ve yazıñız menim kanalıma. Körüşkence!